Бонмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уалдзыгон куыстытӕ бацыдысты сӕ тӕмӕны ӕмӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл чысыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Ныр та уал уын уе ргом аздахдзыстӕм цымыдисаг фӕткмӕ. 2000 фыццӕгӕм азы Цӕлыччы райдыдтой донхорыггӕнӕн системӕ аразын. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм хуызы куыстытӕ цыдысты ивгъуыд ӕнусы 40-ӕм азты. Дон ӕмбырдгӕнӕн скъахтой ӕртӕ къуыримӕ. Куыд сын бантыст ӕмӕ чи уыд сӕ разамонӕг, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Ӕлборты Алисӕ. Табуафси, Алисӕ, дӕуӕн ныхасы бар. Бузныг, Лада, ныхасы бар мын кӕй радтай, уый тыххӕй. 1940 азы ӕстӕсӕм май Цӕгат Ирыстоны фӕллойгӕнджытӕн нымад уыд стыр бӕрӕгбоныл. 16 бонмӕ сарӕзтой Цӕлыччы донхорыггӕнӕн къанау. Ӕмдыхӕй йӕм бавнӕлдтой, алкӕй дӕр фӕндыд йе вӕрӕн бахӕссын республикӕйы разамынды сидтмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы Цӕлыччы хус быдыртӕм фӕхӕццӕ сты Камбилеевкӕ ӕмӕ Терчы дӕттӕ. Къанау скуыста нысангонд рӕстӕгӕй 4 боны раздӕр. Афонӕй йӕ раздӕр саразын къухы бафтыд хъазуатон куысты фӕрцы. Цӕлыччы донхорыггӕнӕн къанауы тыххӕй дзурын ивгъуыд ӕнусы 40 азты нӕ райдыдтой. Ахӕм фӕндтӕ кодтой революцийы агъоммӕ дӕр. Фӕлӕ аразджыты тынг фӕразӕнгард кодта Ферганайы стыр къанауы арӕзтад. Специалисттӕ, колхозы кусджытӕ ӕмӕ республикӕйы фӕллойгӕнджытӕ хъуыддагӕй равдыстой, къанау цыбыр рӕстӕгмӕ саразын кӕй ис, уый. 47 километры дӕргъӕн уыд цӕттӕ 1940 азы 13 майы. Фӕлварӕнты йӕхи равдыста тынг хорз, дон цыд ӕнӕкъуылымпыйӕ. Уый уыд республикӕйы стыр сгуыхтдзинад, йӕ кой йын кӕнынц суанг Цӕгат Ирыстоны историйы чиныджы дӕр. Ӕрвылбон арӕзтады куыстой 3500 адӕймаджы. Ӕппӕты тынгдӕр фесгуыхтысты Ӕрыдоны районы колхоз «Красный Кавказ», Дыгуры районы колхоз имени Сталинской Конституции, Рахизфарсы районы колхоз имени Липкныхта, Беслӕны маисон комбинат ӕмӕ завод «Электроцинчы» коллективтӕ. Уыцы рӕстӕг ма стыр куыст бакодта Ӕрыдоны райкомы партийы секретарь Реуазты Алыксандр. Колхозы кусджытимӕ арӕзта фӕллойгӕнджыты къордтӕ, ӕвзӕрста агитацигӕнджыты. Арӕзтады разамынд ӕрбынӕттон Зилгӕйы хъӕуы. Ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл уагътой ӕрвылбоны газет «Цӕлыкский канал», зӕгъгӕ. Цӕлыччы къанауы арӕзтады стыр ахадындзинад уыд разӕнгардгӕнӕн куыстӕн. Докладтӕ, кинонывтӕ, радиобакастытӕ, артистты курдиат, ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ ахъаз уыдысты куыст цырен кӕнынӕн. Цӕлыччы къанау официалон ӕгъдауӕй куы байгом, уӕд уый адӕмӕн сси стыр бӕрӕгбон. Дыууӕ боны фӕстӕ та йын хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ радтой Микояны ном. Ныхасы бар фӕстӕмӕ дӕуӕн, Лада. Бузныг, Алиса. Рӕстӕг размӕ куыд тындзы, ивдзинӕдтӕ дӕр афтӕ хӕссы. Ныртӕккӕ фӕзынд ӕндӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ домӕнтӕ. Уыдон хынцгӕйӕ Цӕлыччы аразынц ног донхорыггӕнӕн дӕр. Куыстытӕ бынаты фенынмӕ рацыдысты сӕрмагонд специалисттӕ. Сусӕггаг нӕу, Советон Цӕдисы рӕстӕг арӕзт донхорыггӕнӕнтӕ дӕр колхозтӕ ӕмӕ совхозты сӕфтимӕ кӕй никӕйуал хъуыдысты. Фӕлӕ уый рӕстӕгмӕйы хабар уыд. Ногӕй та сӕ ӕхсызгонӕй агурынц хъӕууонхӕдзарадон кооперативтӕ ӕмӕ фермерон хӕдзарадтӕ. Уымӕ гӕсгӕ донхорыггӕнӕн системӕ сног кӕнын у фыццаградон хӕстӕй иу. Уый хынцгӕйӕ 2021 азы республикӕйы ногӕй аразын райдыдтой Цӕлыччы донӕмбырдгӕнӕн системӕ. Дон кӕцӕй цӕудзӕн? Камбилеевкӕйӕ. Камбилеевкӕ сӕджин, фӕлӕ ма махӕн вспомогательный кӕцӕй исчӕвджин дон, ви витхиарӕзт ӕрцыдис Бенский канал, и та исчӕвджини Теркӕй дӕр. Афтӕ арӕзт ӕрцыди ас канал вспомогательный, цӕмӕй дон куы нӕ фаг кӕна, уӕд ӕй Теркы донӕй баххӕст кӕнӕм ӕвсӕд. Цӕлыччы донӕмбырдгӕнӕн куы сцӕттӕ уа, уӕд дзы бацӕудзӕн 1 милуан кубометры. Уымӕй уӕлдай ма дзы сараздзысты быдыртӕм дон кӕцӕй цӕудзӕн, ахӕм къанау. Куыстытӕ нырма сӕ тӕмӕны сты ӕмӕ зын зӕгъӕн у, ӕмбырдгӕнӕн донӕй дзаг кӕд уыдзӕн, уый. Фӕлӕ куы сцӕттӕ уа, уӕд быдырты 3000 гектары донхорыг кӕнын фенцондӕр уыдзӕн. Мӕнӕ саразӕм это фыццаг этап, дыккаг этап та уже арӕзт хъуамӕ ссӕуӕм иу насосный станци, кӕс ратдзыстӕм уже магистральный трубопроводтӕм мыстыртӕ. Емкостӕ дӕр тесты, цӕмӕй бӕстон раттӕм нӕхъӕн быдыртӕм, уыдон сты 1200 мины вйас сты ӕмӕ алкӕмӕ дӕр парахат уаг. Уже система ӕркусджын дыккаг этап уже куы рцӕуы арӕзт, уӕд парахатджын ӕвсыбыдырты дон. Системӕмӕ канд доныбырдгӕнӕн ӕмӕ къанӕуттӕ нӕ хауынц, хъуамӕ ма дзы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ дон быдыртӕм цӕмӕй хӕццӕ кӕна, ахӕм дондзӕуӕнтӕ саразой. Зӕронд хӕтӕлтыл фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы ӕмӕ сын тӕссаг у аскъуыйынӕй. Уӕвгӕ, уымӕн хъуамӕ радих кӕной хицӕн фӕрӕзтӕ. Ныронг уал ӕртӕ азы ӕмгъуыдӕн радих кодтой 238 милуан сомы. Ацы аз сӕ хъуамӕ спайда кӕной кӕронмӕ. 1 500 кубы дзы сыджыт раластам ардыгӕй. Стӕй зӕронд страницӕ чи уыдысты, бетон, хид, уыдон райхӕлдтам. Ӕмӕ хай сыгъдӕггонд куы фӕмӕ сиас, уӕд ӕрцы ӕртазӕн радих кодтой, уыдон фӕуыдзысты. Уӕ куысты мидӕг цавӕр къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлут? Къуылымпыдзинад мах аразгӕ бӕрц ницы стӕй нӕ заказчик чи уымӕй дӕр къӕвда куы руа, уӕд дзы кусӕн нӕй. Сыджыт ӕмӕ машинӕтӕ нӕ цӕуынц. Техникон иуӕгтӕ та дзы цас кусы, стӕй райсомӕй зӕрдалынгтӕм кусынц алы бон? Алы бон дӕр кусӕм райсомӕй изӕрмӕ, фӕлӕ къӕвдатӕ кӕвӕ, уый тыххӕй ӕхсӕвгӕд дӕр кусӕм, цӕмӕй сыххӕст кӕнӕм ӕмӕ йын цы план уый. Техникӕйӕ цух ӕййафут? Техникӕ нӕхимӕ бирӕ ис, куы нӕ фӕфаг кӕна, уӕд хуысгӕ дӕр бакӕнын байдайы. Ӕппӕты сӕйрагдӕр тӕккӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у, цӕуыл хъӕуы бакусын, цӕмӕй мӕнӕ гъер фыццаг къӕпхӕны куысттӕ куы фӕуой ӕмӕ дыккагмӕ куы рахизат, уӕд ӕххӕстӕй конд ӕрцӕуа, уый цы у? Уый у иннӕ азмӕ, цыма баззади, цӕмӕй скуса ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадӕн дон раттӕм, цы фӕрӕзтӕ ма хъӕуы, уыдон рахицӕн кӕной. Мӕ сӕ куы рахицӕн кӕнӕд дыууӕ азмӕ иууылдӕр фӕуӕн ис, цӕмӕй дон раттӕм, иннӕ аз уже къаналы дон уыдзӕни. Ацы дон мӕнӕ раздӕр цы бӕлӕгътӕ уыд, уыдоныл цӕудзӕн ӕви ног системӕмӕ гӕсгӕ? Ног системӕмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕни, мӕнӕ цы сплан кодтой, уый сын куы рахицӕн кӕной фӕрӕзтӕ, уӕд. Кӕм уыд, куыд уыди, афтӕ кусдзӕни. Дзукъаты Валерийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕрӕзтӕ афойнадыл куы радих кӕной, уӕд иннӕ азмӕ къанауы дон уыдзӕн, фӕлӕ цӕмӕй Камбилеевкӕйы Цӕлыччы донлӕууӕн байдзаг уа, уый тыххӕй ма хъӕуы Зилгӕйы сӕрмӕ сӕрмагонд къанаутӕм дӕр базилын. У 90 километры. Ме ссыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Стӕй къанауыл ис бетоны куыстытӕ. Кӕстӕр райхӕлдта, мӕ сӕ ногӕй саразын хъӕуы. Стӕй кӕм уыдыстӕм, сӕйраг дон кӕцӕй фӕцӕуы, ам тынг основной куыстытӕ уым ис. Абон къамис ӕрцыдис мӕ сбӕрӕг кодта уӕ куыстытӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой? Значит, мах афтӕ баныхас кодтам, ме сӕ низ банымайдзынӕн. Цас хъӕуы хца, цӕмӕй дон инназ рацӕуа. Бӕсин сӕ ратдзынӕн къуырийы кӕронмӕ. Мӕ дарддӕр куыд загъта, афтӕ уыцы фарста хицауадимӕ ныхас кӕндзысты. Зайӕгойты куыст чи кӕны, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ фондз азы тыллӕгӕй бӕркадджын вӕййы ӕрмӕстдӕр дыууӕ. Уый уымӕн, ӕмӕ хус рӕстӕг скӕны. Стыр ӕххуыс зӕхкусджытӕн уӕд вӕййы донхорыггӕнӕнты куыст. Ацы аз дӕр бафӕразын хъӕудзӕн, Цӕлыччы дондзӕуӕн системӕмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдоны. Ныр та уын раздӕр зӕрдӕ кӕмӕй бавӕрдтон, уыцы фембӕлд ӕвдисӕм. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь нын радзурдзӕн, ацы уалдзӕджы быдыртӕ цӕмӕй сфидаудзысты ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ цас райгонд сты фӕзыгӕндтӕй, уый тыххӕй. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕмӕ. Игорь, дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц, уалдзыгон бон афӕдз дары, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ апрел йӕ тӕмӕны бацыдис. Ацы мӕй цавӕр куыст кӕнут фылдӕр? Ацы мӕй диссаг у. Ацы мӕй апрелы мӕй мах мӕнӕ фӕзыгӕттӕ уынӕм, не ппӕт дӕр хӕссӕм сӕм хъацӕнтӕ, удобренитӕ, цӕмӕй тынгдӕр рӕзой, цӕмӕй хъӕзныг фӕллой радтой, уый тыххӕй. Уалдзӕджы ма кӕнӕм уалдзыгон яровой севкӕй хонцудон ӕмӕ ӕртӕккӕ уынӕм нӕ быдыртӕ, трактортӕ кусынц, лӕппутӕ кусынц иууылдӕр разделкӕгай хонцуц куыст кӕнӕм. Загътай, зӕххӕн йӕ хъармдзинад 8 градусмӕ куы схӕццӕ уа, уӕд ис куыстытӕ кӕнын. Цавӕр куыстытӕ, уыдон цӕмӕ хауынц фылдӕр? Цӕмӕй ӕмбарӕм, 8, 10 кӕнӕ 12 градусы уыдон хъӕуынц цӕй тыххӕй нахтор рӕза, цӕмӕй цыдӕриддӕр уалдзӕджы байтауӕм, уый тыххӕй рӕзын райдайы, уый тыххӕй хъӕуы градустӕ, температурӕ. Ма цӕмӕй 12 уа градусы кӕнӕ дӕс, уый тыххӕй хъӕуы хурмӕ хъарм. Ма уыдон сты, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ уынӕм, нӕ трактортӕ кусынц, нӕ зӕхкусджытӕ кусынц. Ацы аз цавӕр культурӕтӕм аздӕхтат фылдӕр уе ргом? Ӕппӕты фылдӕр Ирыстоны тауӕм мах нахтор, стӕй нӕм хъуамӕ уа халсартӕ ӕмӕ картоф. Мӕнӕ санкцитӕм гӕсгӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ фӕзындис, уыимӕ ма импорт, зӕгъгӕ, уыцы хабӕрттӕ, стӕй экспорт. Уыдон нӕ республикӕйы куыд конд цӕуынц? Ӕнӕхъӕн бӕстӕ дӕр, стӕй нӕ республикӕ дӕр сты иугонд. Абон мах мыггаг нӕм и, хъацӕнтӕ нӕм ис, алцыдӕр нӕм ис, цӕмӕй нӕ куыст кӕнӕм уый тыххӕй. Ердӕн кӕд санкцитӕ скодтой, уӕддӕр Ирыстон дӕр ӕмӕ Уӕрӕсе дӕр размӕ цӕуынц. Нӕ куыст кӕнӕм, алцыдӕр уыдзӕни хорз. Мӕ бон у зӕгъын, абон нӕ зӕхкусджытӕ, нӕ фермӕтӕ чидӕриддӕр кусы, уыдон хъазуатонӕй кусынц, мӕнӕ алцыдӕр и, цӕмӕй нӕ бӕркад уа бӕркадджын, амондджын. Цӕмӕй йӕ рӕстӕджы бӕркадджын тыллӕг сисӕм, уымӕй бирӕ аразгӕ у, стӕй ма боны ахаст дӕр. Нӕ иу хъуыддаг базилын, бахӕссын хъацӕнтӕ, иннӕ та ма, цӕмӕй боны ахаст дӕр рӕстмӕ фӕуа. Зӕгъӕм, хурбонтӕ куы ахӕсса, уӕд ӕнӕмӕнг хъӕуынц донхорыггӕнӕн системӕтӕ. Абон дӕхӕдӕг ӕй зоныс, цы уавӕры сты, уый. Фӕлӕ ӕрдӕбон бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ, федтам, дӕхӕдӕг дӕр дзы архайдтай, къамис арӕзт ӕрцыдис, ӕмӕ донхорыггӕнӕн системӕ сног кӕнынмӕ хъавут. Уый цы уыдзӕнис? Зӕгъӕм, уыцы 2025 азы уыцы донхорыггӕнӕн системӕйӕн донӕмбырдгӕнӕн арӕзт куы рцӕуа, уӕд цас пайда у нӕ республикӕйӕн? Дон цӕмӕй цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы кусын. Ӕмӕ мӕ фӕнды нӕ Севастемиреводхозхины уыцы организаци ма нӕ хицауадимӕ, сӕ хицауадимӕ абон дӕр кусӕм, фӕнды нӕ, цӕмӕй Уӕрӕсейы хицауад дӕр нӕ фехъуса ӕмӕ хур куы уа, хъацӕнтӕ куы уа, хъармдзинад куы уа, уӕддӕр хъӕуы дон. Ӕнӕ донӕй ницӕмӕн и рӕзӕн. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ Уӕрӕсейы хицауад бамбара, фехъуса, мӕ мын ацы куыст чи уа, мӕнӕ мӕнӕ мӕнӕу куысты, уалдзыгон куысты хъазуатонӕй кӕнӕм. Канд быдырон куыстӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ цӕстдарын хъӕуы дыргъдӕттӕм дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны уӕлдай фылдӕр ӕргом здӕхт ӕрцыдис ацы фарстамӕ, бирӕ цӕхӕрадӕттӕ нӕм фӕзындис. Ноджыдӕр ма нысан кӕнӕм фӕуӕрӕхдӕр сӕ кӕнын, ӕви цы ис, уый фаг у, стӕй фаг канд нӕ республикӕйы нӕу, фӕлӕ ма ӕндӕр горӕттӕм, ӕндӕр республикӕтӕм ӕрвитынмӕ. Мах ӕртӕккӕ афтид уалдзӕджы куыстуӕттӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма нӕм ис многолетнее насаждение, уыдон сты фӕткъуы, кӕрдо, бал ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр хъӕуы дон, ӕмӕ мӕнӕ уыдис ӕмбырд, мӕ Севастьян Мелеводхозы хицау Тедеты лӕппу, уый нын загъта, дон уыдзӕнис. Дон куы нӕ уа, уӕд дарддӕр кусӕн нӕй. Уый цӕхӕрадӕттӕм дӕр цӕудзӕнис? Цӕхӕрадӕттӕм дӕргъдӕттӕм, мӕнӕудӕм, нахторӕн дӕн, алцӕмӕ дӕр хъӕуы дон. Ӕмӕ Тедеты лӕппунӕн зӕгъы, дон уыдзӕнис, мӕ куыст цӕудзӕни рӕвдздӕр. Уый рӕхджы. Ныртӕккӕ та цӕхӕрадӕтты цавӕр куыст цӕуы дыргъдӕтты? Цӕттӕ кӕнын, цӕмӕй уалдзыгон удобренитӕ хӕссынц, гербицидтӕ хӕссынц, мыггӕгтӕ сын ссардтам, хуыссын кӕнӕм, ме уыцы куыст цӕуы рӕвдздӕр. Иу хъуыддаг уыдонӕй бафсадын, зӕгътӕ, иннӕ хъуыддаг та ма ӕндӕр ӕрдзон фыдбылызтӕй бахъахъхъӕнын, тыхджын дымгӕ кӕнӕ их дыргъдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, быдыртӕ нӕ бахъахъхъӕндзынӕ, фӕлӕ дыргъдӕттӕн ис цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ, цӕмӕй ӕмбӕрзт цӕуой, нӕ? Лада, быдыртӕ дӕр хъахъхъӕнӕм, стӕй дыргъдӕттӕ дӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ныхас цӕуы, цӕмӕй мӕнӕ мигътӕ куы рбацӕуынц мӕ уалдзӕджы их уарын куы райдайы, уыдонӕн та ис противоградовая служба. Уыдон сты Кӕсӕджы, нӕхимӕ Ирыстоны дӕр, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕм балхӕдтам уже 1000 ракетӕй фылдӕр. Уыцы 1000 ракетӕй фаг сты, цӕмӕй мӕнӕ нӕ быдыртӕ сызгъӕрины хуызӕн мӕнӕутӕ бахъахъхъӕнӕм уый тыххӕй. Нырма уал цъӕх нау нӕ? Цъӕх нау у, о, ме хъахъхъӕнӕм, не ппӕт дӕр кусӕм, мӕ зӕрдӕ тынг райы, мӕнӕ нӕ мӕнӕу сызгъӕрины хуызӕн кӕй у, уый. Снарядтӕ дӕр нӕм алцыдӕр ис, нӕ противоградовый службӕ кусы, ӕз хъуыды кӕнын, мӕ нӕ фӕззыгӕттӕ, нӕ зымӕгӕттӕ хъахъхъӕд уыдзысты. Уый ныфс дӕтты, ӕвӕццӕгӕн, фермертӕн дӕр. Фермертӕн, о. Цӕмӕй бӕркадджын тыллӕг ӕрзайын кӕнӕм, уый тыххӕй хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕ. Ныртӕккӕ куыд зоны, афтӕмӕй нӕ программӕйы райдиан дӕр загътам, 2020 азӕй бирӕ хцайы фӕрӕзтӕ хаст ӕрцыдис хъӕууон хӕдзарадмӕ ӕмӕ цавӕрдӕр ног хуызтӕ фӕзындис гранттӕ дих кӕнгӕйӕ. Ис. Цы сты уыдон? Уыдон сты грантовая поддержка, субсидитӕ. Стӕй нӕм мӕнӕ сырзайын кӕнӕм хор. Уыдонӕн мӕнӕ фӕстаг грант уыди 2 сомы 1 килограммӕн. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй зонынц, баххуыс кодтам. Ерма хъӕлмӕ кӕсӕм ног ӕхцамӕ, цӕмӕй чи ауӕй кодта фарон йӕ мӕнӕу, йӕ нартхор, уыдонӕн баххуыс кӕнӕм. Иу килограммӕн цӕуы 2 сомы ӕххуыс. Ӕртӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхын фӕнды мыггӕгтӕм, ома цӕмӕй райдайӕм нӕ хор тыллӕг цӕмӕй байтауӕм, мыггӕгтӕ самал кӕнынӕй. Кӕд фарон рагацау хӕдзарадтӕ, фермертӕ бацӕттӕ кодтой хъацӕнтӕ дӕр, мыггӕгтӕ дӕр, уӕд ацы аз та санкцитӕ бахъыгдардтой. Нӕхи наукӕ размӕ рацыдис уыцы фарстаты, цӕмӕй ма агурӕм фӕсарӕнты, фӕлӕ нӕхиуӕттӕй пайда кӕнӕм. Абон, зӕгъӕм, мӕнӕу, мыггаг, нахтурӕн йӕ мыггаг, удобренитӕ, гербицидтӕ. Ермах отчетмӕ гӕсгӕ уже 90% цӕттӕгонд стӕм. Цы фӕхъӕуы зӕхкусӕджы абон рӕстӕг, цӕмӕй цавӕр ӕххуысагур бацӕуынц? Зӕхкусӕджы хъӕуы абон мыггаг, абон ӕй хъӕуы удобрени, абон ӕй хъӕуы гербицид ӕмӕ ма истӕм цӕттӕ. Техникон иуӕгтӕй куыд цӕттӕ стӕм абон? Афтӕ куы зӕгъон, нӕ быдырты кусы афтид Уӕрӕсейы техникӕ нӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, фӕсарӕнтӕй кӕй балхӕдтам Америкӕйӕ, Европӕйӕ, уыдоны та хъӕуы ивӕн хӕйттӕ, запчастӕ, ӕмӕ уыдонӕн дӕр ссардтам фӕндаг, абон нӕм ис ивӕн хӕйттӕ ӕмӕ нӕ бон у кусын. Ӕрвӕййы Мӕскуыйы алыхуызон равдыстытӕ. Дӕ бон у зӕгъын, мӕмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ ды дӕр иу уай, ӕмӕ дӕ бон зӕгъын у, уавӕр хынцгӕйӕ абон Уӕрӕсейы хи техникӕ фылдӕр у ӕмӕ дӕлдӕр нӕу фӕсарӕнтӕй? Абон ма афтӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕхи техникӕ чи у, Уӕрӕсейы техникӕ, уый йӕ уровень кӕй хонынц Уӕрӕсейы, уый уӕлдӕрӕй уӕлдӕр кӕны. Абон ӕнӕ навигацийӕ тынг зын у тауын, ӕнӕ навигацийӕ тынг зын у зӕххы куыст кӕнын. Фӕлӕ уыцы навигацийы размӕ цӕуы ӕмӕ Уӕрӕсейӕн йӕхи системӕ фӕхуыздӕр и, ӕмӕ абонмӕ бӕлвырдӕй зӕгъдзынӕн, цыдӕриддӕр фӕсарӕнтӕм уыди, уымӕй стӕм уыдоны бӕрц ӕмбӕрц кӕнӕ уӕлдӕр. Бузныг дын, стыр бузныг. Бузныг, Лада. Фыдӕлтӕй баззад, цы байтауай, уый ӕркӕрддзынӕ, зӕгъгӕ, бирӕ нысауниуджытӕ кӕмӕн ис, уыцы цыргъ ныхас нӕ фесӕфта йӕ комкоммӕ мидис уалдзыгон бон афӕдз дары, зӕгъгӕ. Уӕдӕ цы байтыдтам ӕмӕ ма байтаудзыстӕм, уымӕн йӕ бӕркӕдтӕ диссагӕн хӕссинаг фӕуӕнт. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.